Tänase saate peategelane on Metskits, kes oli 2017. Aastal Eesti aastaloom. Metskitse on looduses näinud ilmselt ka need inimesed, kes väga sageli linnast välja metsa ja põldude vahele ei satu. Metskits elab cirka 10 aasta vanuseks, vahel kauemgi. Kaalub kuni 35 kilo ja poegi sünnib metskitsele mais-juunis kuni 3. Talvel ja varakevadel kasvavad isasloomadele sarved, mis heidetakse maha novembris. Metskitse arvukus on viimastel aastatel kiiresti tõusnud, ulatudes hinnanguliselt 2015. Aastal üle 30 000 isendi. Ma võtan oma püssi ja lähen siia põldude vahele jalutama. Ma arvan, et mul läheb paar tundi, kui ma midagi näen, siis on tore. Kui ma midagi saan läbi binokli vaadata, on veel ägedam. Ja kui ma saan veel pillitada ka, siis on eriti äge. Ja kui selle pilli peale keegi hakkab reageerima, siis on muidugi jackpot. Nii et minu jaoks hommikul kell 5 kellegi jooksuaega kontrollida on väga äge. Metskits on sifaka keha ja kerge kõnnakuga pisemat kasvu hirvlane. Looduslik suremus ja kisklussurve on kitsedel väga suur. Jahipidamise osakaal aasta üldisest suremusest on tõenäoliselt alla 10%. Suurtes laantes metskits elada ei armasta. Pigem meeldivad talle kultuurmaastikud, kus põllu ja heinamaad vahelduvad väikeste metsatukkadega. Ka puisniitudel ja raiesmikel tunneb metskits end hästi. Peamised jahipidamisviisid metskitsedel on varitsus ja hiilimisjaht. Varitsuskoha valikul tuleb arvestada tuule suunda ja loomade väljatuleku võimalusi. Paikades, kus loome ei häirita, väljuvad nad hommikul vara ja õhtupoolikul juba aegsasti. Jooksuaja saabudes, juuli lõpp augusti alguses, muutuvad sokkud rahutuks ja kaotavad kitsi jälitades oma tavalise ettevaatlikkuse. Sel ajal võib metsas kuulda sokkude koera haugatusele sarranevaid mööratusi ja kitsede piiksuvat häälitsust. Jooksu ajal pakub kõige enam emotsioone ja tulemusi ja ka peibutusjaht. Pillitades sokku näiteks kas ise tehtud vilega või kaubanduses soetatud spetsiaalse vahendiga, imiteerides siis emaslooma piiksumist. Metskitsede jooksu ajal nii öelda käib sokk korda mööda mitme kitsega. Pulmaajaks ajab sokk tallet kitse juurest eemale. Kitse pulmi tähistab sügav jooksurada. Metskitsedel on nimelt selline veider pulmarituaal, täpsemalt öeldes tants, mille käigus sokk kitse taga ajab. Thank you.
tegevust. Ise põllu peale. Ma olen vaatan, kas ma näen neid. Ja minul oli loomulikult tõrge kõige paremal hetkel. Tõrge tähendab seda, et padrun tõrgub lasu sooritamise hetkel ja lasku ei tulegi. Sel korral oli tegu vigase padruniga ning panin rauda uue kuuli. Enamasti loodus sulle uut võimalust ei anna. Minul aga vedas ja sain kütitava uuesti sihikule. On ikka lugu ka, et tulin siia mõttega pillitada, aga kunagi ei tea, kas see on õige aeg pillitamiseks. Juuli keskpaik, 15. juuli, tundub, et ilm on ka soodne, aga iial ei tea, kas loomadel on see õige aeg. See sokk oli kitsega koos põllul ja minu hääle peale ei reageerinud. Oligi kaks varianti, kas ta ei kuulnud mind, sest ta oli peaaegu 300 meetri kaugusel või ta tal oli juba kaaslane ja seetõttu ta ei reageerinud. Ega seda loodust ju tegelikult üks jahimees lõpuni ei tunnegi. Võibolla on tegemist väga väärika loomaga vanuse poolest. Tal oli oma kaaslane juba leitud ja teda ei huvitanudki need teised hääled. Või teine variant on see, et see õige aeg ei olegi veel käes, kes teab. Siin vahepeal on kraav ja nad tulid koos kitsega siia üle, et mäng käis, jooksid üksteise ja sabast tulid siia. Ja siin põllu peal sokk heitis tegelikult pikali ja sõineid oksisin. Ja siis, kui kits muutus ärevaks ära jooksis, siis tõusis alles sokk püsti ja tegelikult see oli ka eesmärk, sest vanamees ei viitsinud püsti tõusta ja ära liikuda, et oleks võimalus lasta. Aga see on see, kui naised tegelikult. Naised viivad mehed hukatusse. Nii ka see korral. Mis oleks, kui saaksid ka oma elamused jäädvustada filmilindile? Baltic Trofiga on see võimalik.
paar kuud tagasi olin siin samas Absolu lähistel ja küttisin ühe sokku. Ja kuna reegel on selline, et proportsionaalselt tuleb küttida ka kitsed all, siis nüüd ma olengi siin tagasi, et teha ülejäänud küttimistöö ära, küttimismaht täita. Ja ilm on päris karge, 2 kraadi on sooja, udu on. Meil on pime, lähme metsa äärde, pargime auto ära ja jalutame mööda põllu ääri. Aga on lootustandev muu ommik sellepärast, et kuu ja tähed siravad. Et vastike loomad liiguvad ja midagi, mis ma siin ikka räägin. Vargud tagasi lasin siin sokku ja kuna küttima peab selliselt, et oleks proportsionaalselt emased isaseid ja siis ütleme siis kitsida puhul tallesid, siis tulin siia
siia samasse kanti ka kitsajahile. Hommik oli ilus ja nägime siin põllu peal kahte sokku ja ühe sokku kõrval oli siis kits ka, tal tallesid pole seega. Ma arvan, et see on hea valik. Ja distants oli suhteliselt pikk, siis ta oli suht kaugel minust, aga õnneks oli see kord täpne. Seega. Edukas jaht! Taaskord vahetanud oma koduköögi uue koha vastu. Olen Olustveres ja siin õppetööstuse hoones toimub praktikum, kus ma proovin teada saada nippe, kuidas ma oma küttitud ulukist saaksin valmis pinnutatud liha. Õhtud on pikad ja eks metsapoole saadet on ka tore järel vaadata, siis on hea midagi nosida. Ja miks minna poodi ja osta kalli raha ees pinnutatud liha? Tee parem ise. Täna lähemegi vaatame, kuidas seda teha. Tere! Tere! Ma panen teile sanitaarid selga. Nii kitkid. Midagi jalavarrid otsa. Te vaadake, kui kaunis ma olen. Ega koolis ja tüppekorv korrektne ei ole nii nagu koduköögis. Juksed on villa vaba ja pärast on juksekarvad igal pool. Sa ei pea olema jahimees. Selleks, et sul on see tooraine olemas, mina tulin siia Olustverre koos oma metskitse välisfileega. Aga siin on olemas ka veisifilee, siin on olemas seafilee ja meil on olemas ka õpetaja Eve. Ühesõnaga, meil on siin kolme eri sorti liha. Meil on minu kaasa toodud metskitse välisfilee, siin on veiseliha ja siin on tavaline kodusiga. Et vinnutatud liha on võimalik teha ükskõik millisest toorainest, eks ju. Kuidas see käib? Räägi mulle. Mis ma tegema pean? Tähendab, on võimalik teha kahte moodi. On võimalik teha nüüd piilutada väikselt tükid juba valmis või teha siis suure tükina. Hakkamegi sellest peale, et kõigepealt teeme nüüd esimese variandi, et piilutame tükki ära. Ja ma räägin natukene sellest lihast, et mis on oluline üleüldse selle pinnutatud liha tegemise juures, et kindlasti see peab olema laadetanud liha. Mitte nii-öelda värskelt kütitud? Ei, kindlasti mitte. See on nüüd laagerdunud suves saadik. Seda enam, see on väga hästi. Jahimehed kindlasti teavad, mis vahe on selle varitsusjahil ja siis sellel ajujahil. Kui on nii-öelda valida, siis vinnutatud liha võiks ikkagi olla tehtud sellist varitsusjaht. Siin on kõik see stress ja see hakkab mõjutama tegelikult seda liha kvaliteeti. Aga millest me alustame? Kas me teeme selle kitse nüüd kohe ära või teeme selle terve tükki või teeme mõlemat? Teeme praegu hakatuseks selle metskitse. Mina pakun sellise variandi välja, et ma piilutan selle ära. Nüüd see, kui paksu tükki keegi tahab, see on jälle täitsa suva. Osad ma tean, et tahavad sellist, et oleks sõike vitske ja nätske närida. Ja teised tahavad, et oleks krõps. Kui me täpselt ei tea esimesel korral, kui kaua aega see ahi meil nüüda kuivatab või kõik variandid ei ole nüüda läbi proovitud, siis tegelikult ta võiks olla natukene isegi paksem. Siin on siis tavaline söögisool, siin on tavaline must pipar, siin on paprika ja siin on... Mis see võib olla? See on mingi... Suitsuaroom. Mõtlesin liha maitse ainetega see juures, ta oli suitsuaroom lihtsalt. See on suitsuaroom, jah. Aga kuidas seda tehaks? Kuidas minu pulp saab suitsuaroom? No ühesõnaga, see on mingi tehnoloogia. On jah. Aga kus ma saan seda, kui ma kodus tahan teha? Poest. Poes võiakse suitsuaroom. Jah, poes võiakse suitsuaroomis. Ja kui on meil kindel kogus maitseaineid kaalutud, siis enne ma seda segamist nii-öelda järgi ei jäta, kui need maitseaineid kõik kogus segunenud. Sest mõni ongi niimoodi, et kui ma jätan siia põhja mingi koguse maitseaineid, siis järelikult ei... Midagi läks sassi. Jah, midagi läks sassi. Ja nüüd selleks, et kiirendada seda maitseainete nii-öelda sidumist, sooldumist, kõike seda protsessi ja ka samas seda pehmetada, et ulukiliha on ju reeglina natukene kõvem kui tavaline liha, siis ma panen selle vaakumkotti. Ja siis selles vaakumkotis võiks ta olla sõltuvalt, kui kiire selle asjaga on, 12 tundi, 24 tundi, kõigepealt sellest paksusest, jah, sellest lihatüki paksusest. Selle võib ka jätta nii samuti lihtsalt külmutuskappi, kui ei ole kodus vaakumkotti ega vaakumpaketed. Ei pea nüüd sellepärast minema poodi ja hakkama seda ostma, aga see lihtsalt nii-öelda kiirendab seda varianti.
see on vaakumpakendaja. Minul on kodus palju väiksem. See on tööstuslik. Kinni, kui ma saaksin tugevamalt vaakuma, ma paneks ta lähemalt. Aga lihtsalt, noh, see on üks variant, ta on kaitstud, ta on maitsestatud ja see läheb nii-öelda nüüd külmutuskappi, kus 26 graadi juurde lahendama maitsustama. Juba järgmisel laupäeval näete, mis minu vinnutatud liha tegemisest ka välja tuli. Samuti näete, mida Olusperes on võimalik veel õppida. Seega kohtume järgmisel laupäeval, kanal 12, kell 11.